Acha, uaingsouh ye nini mungsa sagra di. Aini mung khe Upendra Nouhkham. Nouhkham. Nung khe buktui para ni ching yo? Ang khe Tuipibari Naisingpara, Naisingpara Tuipibari ni se ang. Acha, khe taoh nrao le bo buskang election rao baoh panda le tma tma so choungpai phi tong? Election lama wo mungha pho chung choungmai ya khou. Mami choungmai ya khou. Chini chámar nungma lugo proja taoh wo bsa jora khaukchui. Nougkha talnoi mairong, tini krungmai ya khou, rang hing naima nougkha salha ni khou ba ma. Nougkha talchra, 15 din. 15 tal kaha bo tini krung ri ya khou. Election haba betha khe la ou. Jang chini chámarma, nungmarma. Chung khaukchui tongmo brao si ya election khaoh le betha haba la phai ou, chung abo election mo si ya khou. Jepho bo chini nougkha talchra, chini khou ba ma me naima abo skang zai khe ra di. Nougkha talnoi mairong chung chá naima abo skang zai khe ra di. Abo zai khe pai pore wo chung election ri nai pho chung choung nai abo. Tao election lama chung si ya khou. Acha, khe nrao no ro Tripura raijo wo toi naima baoh panda wo le spo so haba la ye nrao no toi mklái no? Bo koyekjon samo khe brekhe sa, Tripura ni Motha bubagra laruh sei hing sa ou, tre party sa ou chung BJP laruh sei hing sa ou, buktui party so chung no toi abo buju chung mai ya. Je jon party se chung laruh mi hing sa ou je kau bo. Akhe taoh nrao mairong mai kha ma che ma nung yang tong phuh le nrao no laruhnai party rao le sachu de zai khe? Keha party pho mkhang pho no phai ya, keha pho bo lama hing ma zai khe nai keha pho kroi. Kau bai muha se chung laruh ong sanaima sroh se bang ou. Bo chung ma che ma nung yang tongmo mungha pho si ya. Mai phai ya chá nai khe chini maimar, chini chámar chá nai khe mai phai ya chá nai khe misil khe khe chung ma chá ya. Bo chung kha tung ya. Bo khe ta khe thou. Khe mai houhkroi bai se judi, mairong mai kha mai ya khe mai houhkroi bai khe se judi, vote thanng ye suh nai khe nrao le tma choung tong? Su ya chung le abo khe le. Brao le brekhe choung. Bo chung ma che ma nung yang tongmo le, je jang tong bo chung thoi thanng bo kau kroi brao le bro, abo chung mai houhkroi khe vote thanng sumaimo le brao khakchang ou, chung ma che yangmo le si ya brao. Abo pho chung kha tung ya jama. Acha, khe taoh wo resettlement rao le brekhe chole tong? Taoh wo cholemo khe uju banggi dei khe se. Rang pho khacha kha nang khe bo stoh ye, nouhkhong ni rang kho kho ni tongmo pho hol khe khaoh ye, apho lakhouh pho lakhouh mai ye, mungha pho buju khe ya, uju banggi chole mi se banggi. Chung no naimo mungha pho kaham mo pho kroi. Khe BJP le saphi tong ou, chung se brao no laruh ou hing ye. Kau bai le brao sakhna, brao laruhmo dei kau chung no mungha zai khemo proman kroi. Chung si ya brao laruhmo de, laruh ya de chung si ya. Acha khe, taoh question ta khe akhe bo se, chung sasu taoh wo khnare bangre khe ong ye tong ou, sorkari borkari. Tini, nouhthai 402 nouhchaihma, reject khe ye toimo bu ka ya. Hajarsora Monosolinta location bu tini krung ye mai ya. Nokha, talchi talba kaha tini krung ye maimarma bu mai ya. Khe mai toi bu nokha talnoi mthaoh ye toi ou, bo mthaoh ye toimo se judi mai ya ha sing khe. Joto suha, location rao, akhe abo reject khe tongnai rao ka ya ong ha sing khe nrao no, election boycott khe nai hing ye taoh wo chung khna ye tong ou, abo ba bai de kauphi de. Khe nai. 100% 100 khe nai. Khe ya youh ya. Election boycott khe nai. Khe nai. Acha, khakchang ha. Acha khe question ta khe akhe bo se, Tripura government no nrao le tma jama kau kchai mchu phi sisa. Short khe kchai di. Tripura government bo chini chámar nungmarma no tini khnai phut zai khe ning thou. Bo jodi se khe yang khe je chini lugo proja thanngkhlai pho chung le boycott khe nai. Acha, khakchang ha.